Таатта улууһугар бу күннэргэ волонтерскай корпус тэриллэн, билигин хас биирдии нэһилиэккэ волонтерскай штабтар үлэлэрин саҕалаатылар. Бу волонтерскай штаб үлэтин үлэтигэр биирдии киһи сыһыарыллан бу хамсааһыны иилиэхтээх, саҕалыахтаах. Онтон улуус корпуһун ыччат уонна дьиэ кэргэн дьыалаларыгар отдел салайааччыта Иван Иванов сүрүннүүр. Манна штаб ол нүөмэрдээх уонна ону таһынан бу единая диспетчерская служба ол нүөмэрэ сыһыарылла сылдьар. Холобур, Надияр кырдьаҕас ол онно эрийэн бэйэтин наадатын этиэхтээх. Вот, онтон бу диспетчер былаанан бу кини эрийбит киһи нүөмэрин, аатын суолун ылан баран волонтерга биэриэхтээх. Вот, эппиэтинэстээх киһиэхэ. Вот, кини былааны көрөн, бу туохха кырдьаҕаска эрийиэхтээх. Онно эрийэн туох проблемалааҕын ыйытыахтаах, туоххана диэн ыйытыахтаах, аадырыһын иҥинэн ыйытан, бэйэтин туругун, состояниетын ыйытан баран хайыахтаах, салгыы бу кыһалҕаны быһаарыыга үлэлэһиэхтээх. Орох кырдьаҕас баҕар хайыахтарын иин баҕараллара улуу, ким эрэ баҕар хаарын иинин, туора мууһа иинэ кыра таба плана. Үлэ өттүнэн эмиэ холуур биһи кыаллар былаанан волонтерскай туох көмөлөһүнэ. Вот эти акция быһыытынан диэн көмөлөһүнэ булла. Я так үрүн хыла хоруга биһи баҕа хастаа дьоҥ олтуонтан үһэ аһын үлүн эм том ама главное туох була биһи аҕастаа дьоммутун харыстыахтаахпыт. Улууспут киинигэр Ытык Күөлгэ бу волонтерскай хамсааһыны ыччат лидерэ Туяра Куприянова сүрүннүүр. Бу штаб тэриллибитин туһунан биллэрии өрөбүллэргэ күүскэ тарҕанна. Онон билиҥҥитэ сайаапка аҕыйах. Туяра үтүө күнүнэн кырдьык оннук дуо уонна үлэҕит хайдах аҕаланна? Үтүө күнүнэн уопсайа биһи нэһилиэкпитигэр түөрт волонтер үлэлии-хамсыы сылдьар. Уонна бүгүҥҥү туругунан үс заявка киирдэ. Ол онно бу чугас дьоно суох оҕото, уруута, аймахтара таһан биэрэр дьоно суох аҕам аҕабыт саастаахтарыгар бу эмп онно продукта илдьэн биэрэбит. Онно бу биһи кэккэбитигэр садаана баҕалаахтары кэлин диэн ыҥырабын. Биһиги волонтерскай хамсааһыммытыгар кыттыһан Беркина Мавра биһиэхэ бэйэтэ илиитинэн тигэн волонтердарга бу маска тигэн бэлэхтээтэ. Онон биһи киниэхэ махтанабыт. Маны сэргэ бүгүн Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ үтүө санаанан салайтаран Таататааҕы инбэлииттэр обществоларыгар 60 маасканы тигэн туттардылар. Бу күннэргэ өссө 100 маасканы бэлэхтиэхтэрэ. Бу курдук Таатта дьоно үтүө санааны өрө тутан бэйэ-бэйэҕэ күүс-көмө буолар.